Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara meutuwah meu'ah beurayeuk that, nyoe lôn lakée izin kepada admin nyang na dalam grup AM1976. Jadi, nyang peureulée lôn peusampoe masalah nyang teungoh viral saat nyoe, masalah pembantaian ataupun penembakan ataupun pembunuhan yang dilakukan lé sipa-i Jawa ateueh awak FPI. Ya. Jadi, syedara lôn, kepada bansa lôn, syedara lôn nyang mubahgia bandum, peue nyang tajak peusibok droe keu Jawa nyang ka itimbak nyan? Hah? Peue nyang ka tajak peusibok droe teuh keu Jawa nyang ka itimbak nyan? Peue FPI nyan awak peukong huköm Po teu Allah peue? Hah? FPI nyan tim ses Prabowo. Antek PKI cit, hana beda deungon PKI. Hana beda ureuëng nyan. Jadi hana suah geutanyoe jak unjuk rasa peugét ma geupeugét yah. Meuploh ribée bansa Aceh, nyawöng bansa Aceh meulayang. Lam pap ma keu nyan ka tuntaskan ilée, bék kajak peupungo droe keuh keu Jawa maté nyan. Hana payah kajak peuseudeh droe keuh, nyan kon maté syahid awak nyan, nyan maté syaheueng. Maté syaheueng awak nyan, bah beudi lumpoh sabe keudroe-droe di peureuté Jawa nyan. Bah beudi urusan keudroe dikon urusan geutanyoe bansa Aceh. Nyang peureulée tatuntut lé geutanyoe bansa Aceh hak droe teuh. Pembantaian ateueh bansa Aceh, padum ploh ribée nyawöng bansa Aceh nyang ka reulée. Peue nyang tajak peusibok keu Jawa nyang maté nam droe nyang beukeumah mai keudeh? Daleh soe FPI nyan, nyan FPI nyan tim ses Prabowo. Peue nyang tajak anggur-anggungkan lé geutanyoe? Peue nyang tajak agung-agungkan lé geutanyoe? Hana suah tajak agungkan lé awak nyan. Jawa nyan, Jawa nyan, tujuan awak nyan untuk dipeurhot Jokowi, dipeuék si Prabowo laknatillah bansa Aceh. Soe Habib Rizieq nyan? Hah? Keuturonan Nabi? Bék bangai, kon keuturonan Nabi jih. Kon keuturonan Nabi, andai saja Habib Rizieq nyan keuturonan Nabi, bancéh lam rahim ma dih, seuluruh umat Islam di dunia diteupeue. Thot nan mantong neubayang, neupike, neupakék ide nyang göt. Gunakan otak jeniusmu, jangan gunakan otak ortodok. Dan gunakan otakmu di kepala, bék pakék utak bak teuôt. Kamoe, FPI nyan, nyan FPI nyan awak Syiah nyan, nyan Syiah nyan. Syiah untuk dipeuhanco agama Islam di nanggroe, di Indonesia. Tujuan awak nyan dipeubloe agama Allah, tujuan awak nyan dipeubloe ayat-ayat Allah. Bék bangai. Na maté Jawa ortodok sideh na nam droe ka sibok apa Aceh pukoe ma keuh. Hah? Nyang bansa droe keuh hai aneuëk bajeueng haram jadah nyan ilée ka tuntut. Bék kajak pike keu Jawa lam kono nyan awak poh bansa keuh. Na diceuramah keu bahas keu peukara Aceh lé Habib Rizieq ka tapeugah cucoe Nabi. Alah hai lempap bangai keuh lom. Peue hana geuteupeue soe bayeue FPI nyan? Hah? Na neuteupeue soe bayeue FPI nyan? Peuet boh neugara nyang bayeue FPI haram jadah nyan na. Ureuëng droeneuh hana neuteupeue dipeubangai. Ban ka carông dimeudakwah, carông ditiek hadis, carông diba ayat. Hah? Carông ditueng até bansa Aceh. Ka pap leumo ka tapeugah nyan keuturonan Nabi. Peue keuturonan Nabi pukoe ma dih? Nyoe, keuturonan Nabi. Pat diduek keuturonan Nabi bak Jawa nyan, ka eu mantong awak nyan dipertahankan beurhala. Kon Habib Rizieq nyan meunegakkan huköm Po teu Allah deungon kareuna Allah kan? Pakon bangai awak kah? Pakon bangai? Pakék utak bacut, bék gunakan utak bak teuôt. Kamoe. Na maté Jawa nam droe ka rangkul asée-asée FPI di Aceh. Peue tapike nyang beukeumah mai keudeh nyan awak unjuk rasa nyan mamandum nyan. Neukalon mantong pat awak nyan sabe dimeudemo, ikeue peunan, ikeue Monas. Ikeue Monas awak nyan dimeudemo, dikeue kantô DPR, dikeue kantô gubernur, dikeue kantô-kantô peumeurintah. Jadi ureuëng droeneuh bék teugiur deungon Habib Rizieq nyan. Habib Rizieq nyan, tujuan Habib Rizieq nyan untuk dipeusaboh lom umat Islam di Aceh deungon Jawa nyan, na neuteupeue? Hah, nyan tujuan lagée, bék peugah keuturonan Nabi, keuturonan Rasul, pukoe ma keuturonan Rasul. Pukoe ma di keuturonan Nabi dijak peugah-peugah droe. Keuturonan Nabi bancéh hai, bancéh meunyoe memang jih sidroe keuturonan Nabi, bancéh. Diteupeue lé umat Islam di seluruh donya. Dijak kunjong, nyoe thon 2018 tergelar jih nyan untuk menjatuhkan Jokowi, peuék Prabowo pembunuh bangsa Aceh. Ka tapeugah keuturonan Nabi, alah hai lempap bangai. Bék dicuci utak geutanyoe lé Jawa sinoe geutanyoe. Ka seb dibasmi umat Islam di Aceh. Seukian ploh ribée nyawöng umat Islam bansa Aceh, teumasok ulama Aceh. Soe nyang peutanggong jaweueb? Na dipoh Jawa, ditimbak Jawa lé sipa-i sabe keudroe-droe, bah beudimeukab, beudipap mai saboh-saboh keudeh. Nyoe bansa droe teuh inoe nyang peureulée tatuntut inoe nyang ka dipoh. Soe nyang na tuntut? Peue na dijak FPI laknatillah nyan watée konflik Aceh? Hah? Peue neuteurimong jasa? Peue cok sot jasa watée tsunami? Nyoe, cok jasa sot tsunami. Nyan jasa nyan. Nyoe, ureuëng musibah geutanyoe wajéb tatulông. Kam ho? Kam ho? Bék bangai geutanyoe. Na maté Jawa lam keunoe nam droe timbak lé Jawa ka sibok apa Aceh. Ka tuntut, ka satukan, satukan bansa Aceh FPI. Reuloh. Reulee kheueh meunyoe ka peutimang FPI jahanam nyan na neuteupeue. Hana beda awaknyan ngon PKI nyan FPI, aduen adoe cit. Soe bayeue FPI nyan, na soe peumeurintah cit nyang bayeue awaknyan tujuan untuk menggulingkan Jokowi peuék Prabowo haram jadah nyang poh bansa Aceh. Nyan lagée tujuan, hana misi peue laén nyan, kareuna awaknyan nyan tim ses, tim ses Prabowo. Tanyong bak Habib Rizieq, 80 miliun na dipajoh péng bak Prabowo. Nyan awak peuhanco agama Islam nyan, awak FPI nyan, peue dipeugah Front Pembela Islam. Front perusak Islam nyan FPI nyan dikembangkan dibayeue lé peuet boh neugara. Amerika, Israel bayeue awaknyan, Australia bayeue awaknyan, Perancis bayeue awaknyan. Na neuteupeue, untuk diadu domba umat Islam di Aceh nyan politik banmandum. Ka tajak angkée-angkée Habib Rizieq keuturonan Nabi, alah hai lempap bangai. Ka imam besar, peue imam besar lam milu kée inoe imam besar. Nyan kon awak bila demokrasi. Hana pernah sikrok sikrek kata dari Habib Rizieq menegakkan hukum Allah, kalimah Allah hana tom pernah ditegakkan, hana tom pernah ditegakkan hukum Po teu Allah. Sabe mempertahankan kedaulatan NKRI watée dipeugah haba. Aci teumike logika bacut. Logika bacut. Bék ban na maté Jawa nyan na nam droe ka sibok apa Aceh. Lam pap ma keu umat Islam di Aceh deh meuploh ribée nyawöng ka reulee. Umat Islam di Aceh meuploh ribée harta, meujuta-juta abéh harta geuh, nyawöng abéh geuh lom. Pakon hana katuntut? Pakon hana katuntut? Hah? Nyang na kateupeue tuntut nyan keujadian nam droe Jawa nyan nyang jitimbak. Maté caheueng awaknyan hana pat diduek syahid. Seudangkan imam awaknyan mempertahankan demokrasi, mempertahankan beurhala. Saban cit Iblih. Hana beda ngon PKI, aduen adoe cit awaknyan. Hana beda. Jadi nyang tapeusibok droe teuh keu FPI nyan boh keupeue? Hah? Boh keupeue? Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh nak muphom. Bék keunong, bék keunong cuci utak. Nyan awak pajoh péng bak Jawa mandum, bak peumeurintah nyan awaknyan mandum na tujuan droe. Alah hai Teungku hai, alah hai Teungku Aceh, alah hai apa Aceh. Hana neulogika bacut meubacut, meubacut-bacut hana neuseumike. Peue tujuan awaknyan? Nyoe na maté nam droe FPI sibok hana mupeucap. Peue nyang tapeusibok droe teuh? Ulama Aceh dipoh, ulama Aceh hai dipoh. Watée konflik Aceh, watée drom di Aceh na FPI nyan beukoar-koar. Na awak NU beukoar-koar, na awak MUI beukoar-koar untuk dibila bansa Aceh. Hah? Ci cuba pike siat. Gunakan otakmu, gunakan logika nyang jenius bacut, bék pakék peurangoe bangai. Nyoe geutanyoe keuneuk tipée lom lé ulama seunoe uroe nyoe. Hana mupeucap ilôn, hireuen ku keu awak Aceh na maté Jawa FPI padum droe ka. Neupeuke peue lé ureuëng droeneuh? Syahid nyan. Hana pat diduek syahid. Hah, gohlom pernah sidroe kafé dipoh lé awak FPI nyan, nyang na koar-koar. Koar-koar mita nyoe, mita solusi jih. Peue tujuan awaknyan meumandum syedara meutuwah? Neupike, neupake, neupike, neupike bacut neuseumike. Bék keunong peungeuet sabe-sabe bak Jawa lam keunoe nyan. Óh tapeugah ka ureuëng droeneuh beungéh keu lôn. Hah? Hana peue tajak angkée Jawa nyan, Jawa nyan hana dijak bila Aceh geutanyoe. Beuh, hana dijak bila Jawa nyan Aceh geutanyoe, keuneuk persatukan bansa Aceh dalam bingkai NKRI. Maka watée dimeudakwah lé Habib Rizieq, Aceh nyoe abang Indonesia, Aceh nyoe nyang bimbing Indonesia, nyan politik. Ujong-ujong jih watée dipeugah haba kan, jangan pisah Aceh dengan Indonesia. Logika bacut syedara meutuwah, kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe. Nyan kon han tabila beumakna, kon han tabila beumakna jih. Tapi neukalon dakwah jih, dakwah Habib Rizieq, aci neudeungoe siat. Ci pakèk logika syedara meutuwah, bèk keunong peungeuet sabe-sabe geutanyoe, tanyoe ka sép that keunong peungeuet. Beuh, jai that umat Islam di Aceh nyang dibantai, nyang dipoh hana soe nyang peutanggong jaweueb, hana ulama nyang beudôh, hana FPI laknatillah nyang beudôh. Bila? Pakon jinoe watèe disaát meuninggai? Meuninggai awaknyan nam droe nyang ka tapeusibok droe teuh keupeue? Hah, peue tujuan? Peue tujuan? Peue bèk beukah keuneuk bu? Soe bayeue FPI nyan? Peue na peurusahaan ma di awak FPI nyan? Hah? Peue na peurusahaan ma, peue na bisnis ma di? Hana. Ya, dari pemerintahan cit awaknyan mendapat keuntungan untuk mengadu domba umat Islam di Aceh. Hana beda ngon PKI awaknyan nyan. Hana beda, saban-saban awaknyan menegakkan dan mempertahankan NKRI harga mati. Nyan keuh nyan tujuan awaknyan. Ya, tujuan Habib Rizieq nyan menggulingkan Jokowi PKI untuk peuék lom Prabowo nyang poh bansa Aceh. Tapi ureuëng droeneuh hana neugunakan logika syedara meutuwah. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, kon beumakna lôn beungéh keu FPI nyan kon. Tapi lôn teupeue asal usul awaknyan banmandum. Bahkan beudiuet kulét tanoh sira lôn duek nyoe na peunah lôn nonton video nyan. Soe nyang bayeue FPI nyan? Nyan video nyan jinoe dihapus. Hana lé video nyan syedara meutuwah. Sigohlom lôn viral, nyoe lôn peugah sigohlom lôn viral thon 2010 bèk salah bak Tuhan. Na peunah lôn nonton video nyan, soe nyang keumbangkan FPI. Hana lé video nyan jinoe. Jadi ureuëng droeneuh bèk teupeungaroh, bèk sampoe teupeudaya deungon imam-imam munafék dum. Nah, nyang peugah-peugah nyan Habib Rizieq nyan teunan cucoe Nabi keuturonan, nyan peureuté kaum munafék, kaum murtad dum. Na muphom? Ha? Dimeudakwah lam mulod hai na masalah ngon Nikita bacut, meunyoe jih sidroe ulama pakon hana dilafazkan deungon keulembutan. Tapi pakon dihujah gob, dihina gob, dicaci maki gob. Nyan lam buleuen Maulud. Ci cuba pike, cucoe Nabi lagèe nyan. Ha? Ci pike siat. Ci pakèk utak siat, gunakan otakmu hai syedara meutuwah. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyan. Nyan kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, dan kon maksud lôn kujak hina awaknyan, memang keunyataan awaknyan awak bila NKRI harga maté. Jadi peue nyang tajak peusibok droe teuh? Hah, peue nyang tajak peusibok droe teuh syedara meutuwah? Ureuëng droeneuh hana neuteupeue keumungkinan. Ilôn kujeuet meusumpah, kujeuet mat kitab suci Al-Quran nyang bahwa soe bayeue FPI nyan. Nyoe geutanyoe inoe ban ka diagung-agungkan, ceuramah keu peukara Islam, keu teuntang Islam di gureueng geutanyoe ka teugiur. Nyang bagaih that teugiur kareuna ureuëng geutanyoe ya, ureuëng geutanyoe Aceh, ureuëng gaséh sayang. Ya, ureuëng gaséh sayang lôn teupeue, tapi syedara meutuwah, neuingat keu bansa neuh nyang ka reulée, nyang ka dipoh seukian ploh ribée. Seukian ploh ribée nyawöng bansa Aceh nyang ka meulayang, soe nyang peutanggong jaweueb? Soe nyang peutanggong jaweueb? Hah? Na nyang peutanggong jaweueb? Hah? Bahkan inoe nyang peukara nyang nam droe nyan inoe ka ajak umat Islam di Aceh ideh. Peue ajak-ajak pukoi ma keu bansa droe keu nyang ka ipoh ideh nyan nyang peureulée keutuntut. Kon Jawa nyan. Jawa nyan hana dijak awaknyan dijak bila nanggroe Aceh, hana dijak Jawa nyan dijak peumeurdeka nanggroe Aceh. Na neuteupeue? Ha? Nyang ban ka dirampas hareuta neuh, nyang ban ka dipoh bansa neuh, tapi mantong neubiarkan cit ureuëng droeneuh, beumakna ureuëng droeneuh kon keuturonan Aceh keumungkinan. Meunyoe asli Aceh, asli darah Aceh geuteupeue meumandum politik. Hana peue lé jak leubeh. Ha? Hana peue lé dijak keulabée umat Islam bansa lôn, umat Islam di Aceh ideh. Meunyoe teuh nama mantong geubi keuseulamatan lôn lé Allah, mantong geulindong lôn lé Allah, teutab kupuka rahasia awaknyan. Kiban, na jeulaih lôn peugah haba? Hana peureulée lôn peugah haba keulembutan syedara meutuwah, kareuna kaum murtad dan kaum munafikun jai that ka lahé di muka bumoe Aceh. Alah, hai syedara meutuwah, watée tapeugah hana lagée sang keu lôn watée lôn peugah. Padahai lôn tujuan keuneuk peuseulamat bansa ku. Keuneuk peuseulamat akidah-akidah umat Islam di Aceh bék sampoe reulée. Bék sampoe teupeudaya deungon imam-imam Asarifin dum nyang meungaku-meungaku droe geuh imam-imam nyoe, imam jéh, cucoe nabi, cucoe nyoe, cucoe jéh. Iblih bandum awaknyan na. Peue geupap ma geuh awak bila NKRI hareuga mati. Tajak peugah, inoe neu-eu mantong cuntoh hai. Di Jakarta nyan puluhan klub malam teulanjang. Meunyoe memang awaknyan awak peujuang agama Allah, pakon han dijak unjuk rasa? Pakon han dijak rata gampông, rata jurông? Hah? Dijak robohkan teumpat-teumpat maksiat. Inoe rata-rata awaknyan ajak demo, neupiké demo nyan peue na geuanjurkan lé Nabi? Hah? Hana geuanjurkan demo nyan lé Nabi beuh. Beuh hana geuanjurkan, anjurkan demo nyan untuk tategakkan huköm Po teu Allah, kalimah Allah nyang peureulée tapeugong, nyang peureulée tapeudong. Kon tajak agung-agungkan lempap tujuan peureuet Jokowi peuék peumbunoh bansa Aceh. Nyan meunyoe kupeugét video bahasa Indonesia lé lôn kan, ha, teungiek-ngiek nyan rhot Habib Rizieq nyan na. Rhot, bubarkan FPI nyan meunyoe lôn peugét video bahasa Indonesia saboh. Cuma lôn peugét video sabe-sabe bahasa Aceh, ya, karena lôn peucarông bansa ku, kon lôn jak peucarông Jawa nyan. Hana peureulée. Nyoe watée tapeugah syedara meutuwah meulagée sang keu lôn, lôn peugah nyoe pakon lôn beungéh, nyang pakon lôn caci maki. Na neuteupeue, ha, ulama-ulama su nyang dong-dong bak pintoe peunguasa nyan wajéb poh. Kon caci maki seubeutôi jih, wajéb poh. Geuyue poh lé Nabi, geuyue poh lé Allah, hana geuanggab umat Islam, hana geuanggab umat Muhammad. Ateueh nama ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa. Nyan Iblih, syedara meutuwah. Iblih meuseureuban. Jadi, geutanyoe bék teupeudaya. Bék teupeudaya. Beutôi lôn peugah nyoe, beutôi. Meunyoe memang Habib Rizieq nyan cucoe Nabi, ban lahé dari rahim ureuëng syik di tergelar. Beuh, tergelar. Nyoe thon 2000. Thon 2018 jih digelar jih sibagoe cucoe Nabi, cucoe Rasulullah nyoe cucoe jih. Pap leumo laju lheueh dipeugah buet jih plueng keudeh u Jakarta, plueng keudeh. Tapeugah hana kon geutanyoe tajak bila kafé kon. Kon geutanyoe meuseujih beungéh teuh kon. Kenyataan nyang lôn peugah nyoe kon dusa fitnah nyang lôn peugah nyoe. Bék bangai geutanyoe. Ya, neuseumiké bacut keu bansa neuh, neupike nyawöng bansa Aceh, neupike hareuta bansa Aceh nyang ka dikeureubeuen, nyang ka dicok, nyang ka dikeureubeuen umat Islam di nanggroe Aceh, ulama Aceh, bahkan ulama nyang phon dipoh ilôn wali ku. Na neuteupeue? Hah? Ulama nyang phon dipoh Aceh boh-boh geudikoh. Na neuteupeue? Hah? Alah, hai syedara meutuwah, syedara, syedara lôn, geutanyoe sabe-sabe dipeungeuet. Nyang dipeungeuet deungon ayat Allah, dipeungeuet deungon ba nan, nan agama Allah. Nyang keu nyan nyang peureuté peuhanco agama Allah awaknyan nan. Kon deungon kareuna Allah meunegakkan huköm Po teu Allah dan meunegakkan huköm kalimah. Huköm nyang na dalam kitab nyang ka geupeutreun lé Allah. Hana. Bék salah-salah ureuëng droeneuh. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Jadi, jangan pernah tergiur dengan FPI, pejuang NKRI. Mereka bukan pejuang agama Allah. Mereka hanya membawa-bawa nama, nama dan agama Allah. Jangan tergiur dengan FPI, syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Mereka sama-sama mempertahankan kedaulatan NKRI. Mereka tidak pernah menegakkan hukum Allah. Kamoe, gohlom pernah awaknyan ditegakkan hukum Po teu Allah, syedara meutuwah. Jadi, ureuëng droeneuh beuna neusadari peue nyang lôn peugah nyoe. Peukara ureuëng droeneuh beungéh hana peue-peue. Beuh, nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, supaya nak neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Nyang bék bangai. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peugah. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.